Assalamu alaikum class. Today in this lecture we will read unit number 12, The Nawab of Salimabad, part 1. First of all, I will tell you about this story. Basically, this is a play, and there was a Nawab of Salimabad who had a cavalry, and in his cavalry the riders and horses were the best of his kingdom. Basically, he wanted to know about his subjects, whether the people are happy or not of his kingdom. So for this purpose, he disguised himself as a traveler. First of all, we will read words with easy English and Urdu. The first word is cavalry. Soldiers trained to fight on horseback. घुड़सवारों की फौज का दस्ता. Regiment, a unit of army, फौजी दस्ता. Sire, a respectful form of address for a king or lord. Alija. Subjects, people who are under the rule of a king. Reaya. Wazir, a minister of high rank. Ala uhdedar. Treated, behaved, सलूक किया. Soaked, drenched, भीग गया. Terrible, horrible, भयानक. Disguise, dissemble, भेष बदलना या रूप धारणा. Now we will read unit number 12, The Nawab of Salimabad, part 1, with Urdu translation. First of all, there is words to know. I have already told you these words with Urdu meaning. As I told you before that this is a play, so there are also some characters. Storyteller, the Nawab of Salimabad, the Wazir, moneylender, farmer, farmer's wife, palace servant, Salim, Hamid and Irfan. They are farmers' sons. Let's start. This is Act 1, Scene 1. स्टोरी टेलर. अब स्टोरी टेलर आपको बताने लगा है कि स्टोरी में क्या हुआ. लॉन्ग अगो द नवाब ऑफ सलीमाबाद रूल्ड ओवर अ लार्ज किंगडम. बहुत अरसा पहले नवाब ऑफ सलीमाबाद का नवाब एक बहुत बड़ी सल्तनत पर हुकूमत करता था. द नवाब वॉज अ ग्रेट मैन. नवाब एक बहुत ही अजीम आदमी था एंड अ गुड रूलर, और एक बहुत ही अच्छा हुक्मरान था. He treated all his subjects well. वो अपनी तमाम रियाया के साथ अच्छा सलूक करता था. He had a palace. उसका एक महल था. A fine army, एक उम्दा फ़ौज. And 2 regiments of cavalry, और घुड़सवारों की फ़ौज के 2 दस्ते वो रखता था. The riders and horses in his cavalry regiments were the best that could be found in his kingdom. अब स्टोरी टेलर आपको बता रहा है कि राइडर्स और हॉर्सेस, घुड़सवार और घोड़े, उसकी कैवलरी में, उसकी घुड़सवारों की फ़ौज के दस्ते में जो घोड़े थे और जो घुड़सवार थे वो पूरे रियासत के बेहतरीन घोड़े और घुड़सवार थे कि उसकी रियासत में इसके अलावा इतने बेहतरीन घुड़सवार और घोड़े और किसी के पास नहीं थे. ही वॉज प्राउड ऑफ देम, और वो अपनी इन तमाम चीज़ों पर फ़ख्र करता था. वन डे द नवाब वॉज सिटिंग इन हिज दरबार हॉल. एक दिन नवाब अपने दरबार हॉल में बैठा हुआ था. नवाब, वज़ीर साहिब, I think that all the people in my kingdom are well and happy. Now नवाब is talking to वज़ीर, और वो उसको बता रहा है कि वज़ीर साहब, मेरा ख़्याल है कि मेरी रियासत में तमाम लोग बहुत ही अच्छे और खुश हैं. वज़ीर, indeed they are, sir. अब वज़ीर, आला ओहदेदारों का क्या काम होता है कि वो हमेशा अपने हुक्मरानों की हाँ में हाँ मिलाते हैं, वो इससे नेगेटिव वे में आंसर नहीं कर सकते. सो वज़ीर ने भी यही किया. उसने कहा, यकीनन सर ऐसे ही है, वो बहुत अच्छे हैं और खुश हैं, आपकी सल्तनत के तमाम लोग. नवाब, बट सम ऑफ़ देम आर वेरी पुअर. लेकिन उनमें से कुछ बहुत गरीब हैं. वज़ीर, दैट इज़ ऑल्सो ट्रू सायर. वज़ीर ने कहा, आलीजा, हाँ आपकी ये बात भी सच है. नवाब, हाउ कैन आई टेल वेदर दोज पीपल हु आर पुअर आर ऑल्सो हैप्पी. अब नवाब कह रहे हैं, हाउ कैन आई टेल, लेकिन मैं कैसे बता सकता हूँ कि जो लोग गरीब हैं वो खुश भी हैं. वज़ीर, यू कैन नॉट सायर. अब वज़ीर ने दोबारा कहा कि हाँ आलिजा बिल्कुल आप नहीं बता सकते.
وزیر ہر بات میں نواب کی ہاں میں ہاں ملا رہا ہے. نواب: I shall try. میں کوشش کروں گا. I shall disguise myself in the robes of a traveller. میں ایک مسافر کے کپڑوں میں اپنا روپ دھاروں گا. اینڈ جرنی تھرو آؤٹ مائی کنگڈم. اور میں اپنی مکمل پوری سلطنت کا سفر کروں گا. I shall see whether people are happy or not. میں دیکھوں گا کہ آیا لوگ خوش ہیں یا نہیں. This is Act 1 Scene 1. Now Act 1 Scene 2. Again, storyteller. Storyteller is the person who is telling you the whole story. The next day, اگلے دن, the نواب dressed himself as a traveller. اگلے دن نواب نے ایک مسافر کے کپڑے پہن کر with a worn cloak over his shoulders, اپنے کندھوں پر ایک پرانی چادر پہنی, and a bundle on his back, اور اپنی کمر پہ ایک گٹھڑی رکھی. He walked out of the palace. اور وہ پیلس سے, محل سے باہر نکلا. And travelled through his kingdom for many months. اور اپنی سلطنت میں کئی مہینوں تک سفر کیا. He found that some people were good and some were bad. اس نے دیکھا یا اس نے پایا کہ بہت سے لوگ اچھے تھے, and some were bad, اور کچھ لوگ برے تھے. Some were happy and some were unhappy. کچھ لوگ خوش تھے اور کچھ لوگ ناخوش یعنی کہ اداس تھے. Some were rich and some were poor. کچھ لوگ امیر تھے اور کچھ لوگ غریب تھے. One evening, ایک شام, he reached a small house. اب وہ بہت سے مہینوں تک سفر چونکہ کرتا رہا تھا, اس لیے ایک شام چلتے چلتے وہ ایک چھوٹے سے گھر پر پہنچا. The sky was heavy with clouds. آسمان بادلوں سے بھرا ہوا تھا. His old cloak was soaked with rain. اور اس کا جو چوگا تھا یا پرانی چادر تھی وہ مکمل طور پہ بارش کے پانی سے بھیگی ہوئی تھی یا مکمل طور پر بارش کے پانی سے شرابور تھی. He knocked at the door. اس نے دروازے پر دستک دی. Now this is your today's reading. Mark your today's date. Stay tuned. اللہ حافظ.